le guabarala, chiquita entenú, comanico, comanicondoro, aquí borro, aquí bo, aquí bo cheche. Ay, papá ormila, ay, padre mío, ochun, ochun cheque cheque, ochun bumil, ochun yeye moro. Pero omnia seclo seclorum. Amén. As domini sit sempre viscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei que tolis peccata mundo miserere nobis. Agnus Dei que tolis peccata mundo miserere nobis. Que mis manos encuentren abiertas las puertas de tu templo. Nobis pasen. Dominus viscum. Et cum spiritu tuo. Le han desfigurado su camino. Aquí se la traigo. Osun ya llamó. Yo nunca tuve madre. Aquí tiene que comportarse con reverencia y respeto. ¿Cuándo va a venir? A mí no me interesa saludarte ni que me des tu bendición. Pues van esto. Llévatelo. No te cierres el camino, chica. Por favor, padrino. Hágalo por mí. Ella viene aquí porque tiene miedo. Yo no le tengo miedo a nadie. Si tuviera miedo, no estaría frente a Ifá. Ojalá no se tenga que avergonzar por la mala lengua esa que tiene. ¿Qué es lo que tengo que hacer con esta mujer? Arránquela de raíz y siémbrela de nuevo. Está fuerte tu cabeza para que no se trastorne cuando sepa la verdad. Se va a decir lo que pasó. O dime. Donde nace el vicio y la desvergüenza. ¡María Antonia! ¡María Antonia!
En Cana. Ay, qué batino. Eso es lo que muchos quisieran. Pero todavía hay María Antonia para rato. Oye, mira. Agarra esto aquí, que la cosa está en candela. Coño, pero no me busques más problemas, Tino. ¿Pero qué voy a hacer con esto yo? ¿Y Julián dónde está? Ay, yo no sé dónde está Julián. Coge, voy ahí. ¡Ser campeón! ¿Qué es el chocolate, ni qué, Gavilán? ¿Qué, Julián? ¿Qué pasó? Pues sí, Julián, papi. ¿Qué pasa? ¿No te gusto ya? ¿Qué pasa, mulato? No, mami, yo tengo que estar entero para la pelea, coño. ¿Tú me quedas flojo en la pierna? Tú te has hecho hierro, viejo. Contigo no hay problema. Ya que tú me des los periódicos. ¿Qué es lo que tengo aquí para ti, papi? Mira. Para ti está mi sangre, mulato. ¿Cómo que sea un poquito, papi? Ande, que estoy... Deja que yo sea famoso, después tú dices, yo estuve con él y el tipo la candela. ¡La envidia la gente! ¡Papita, desesperado! ¡Qué gracioso! ¿Qué pasa, Tichi? ¿Tú no has visto a Julián por ahí? No lo he visto. ¿Estará para el gimnasio? No sé dónde está, no sé. ¡Julián! Soltaron a María Antonia y te anda buscando. Vaya. ¿Y qué, mulatona? Aquí, pasando por Blanca hasta que se me descubre. ¿Dónde tú estabas metida? A veces que perderse, Julio. Dichosos los ojos que te encuentren, entonces. Bueno, ¿qué? ¿Le resolviste su madrina? No, eso no va a poder ser por ahora. Esto está muy malo. Ay, Julio, ¿y ese llantén? Uy. El único llantén que yo tengo. Es contigo. Ay, Yuyo, deja eso. Deja mira eso. Mira cómo tú me pones, ¿eh? Bueno, ¿y el chivo? Yo te lo prometí, pero ahora... A mí no. Será Ochun. Y lo que se le promete a Ochun... ¿Cuál de tus putas se amarró como un perro? Oye, oye, ¿qué coño tú vas? ¿Estás loca? Oye, párate ahí. Oye, espérate, oye, oye, explícate, oye, oye, no es lo que tú te imaginas, chica, espérate, oye. Pero no uno como tú.
10 días sin verte, Julián. 10 días encerrada. ¿Tú sabes cómo es eso, mami? El gimnasio, el tráeme. Nadie me fue a ver. Estaba sola. Sola como una cualquiera. Basura, si pensaba que me iba a morir. Yerba mala nunca muere. María Antonia. María Antonia. La madrina. Yuyo, no te olvides de ir mañana por casa. Y acuérdate de Chivo. No se preocupe, madrina. Yo no me olvido de Chivo. Entiendo a la gente ni lo que me pasa. Estoy amargando. Oye, Mejila, la vida que viví le dejaste tanto cuento. Ochun dice que me aparte de ti. ¿Y tú serías capaz de dejarme? Amaneciste loca hoy, ¿no? Te vas a marear de dar tanta vuelta. Si este cuarto fuera grande y yo pudiera caminar, ni cuenta te ibas a dar de las vueltas que doy. Dame café, anda. Espérate, chico, yo no soy tu esclava. Coño, pero eres mi mujer, ¿no? Ya yo no sé ni lo que soy, Julián. Pero hay algo que tú me debes. Aquí estoy. Dale, cóbrate. Dale. Saltar altísimo de toda la mierda. Si ya no voy a pegar en el norte, en el garden, yo. Voy a enterrar toda la mierda en el solar esta. A mí también, Julián. No, mamá, que no. Si te vas conmigo, te voy a poner como una reina. Vas a ser la negra más grande de Cuba. Oye, estoy hablando en serio, voy a enterrar todo esto. Todo lo voy a enterrar yo. ¡Voy a ser campeón!
¿A dónde vas tan temprano? A casa madrina. Julián, ¿tú no vienes conmigo? ¿Tengo tren? Julián, ¿pero cómo le vas a hacer eso a madrina? Dile que después el training yo voy a pasar por ahí. Después el training, ¿no? Ay, chico, está bueno ya de tanto cuento. Te vas a ir y si te he visto ni me acuerdo. Te he empezado otra vez con la misma descarga. Oye, ¿los abogados tienen una sola palabra, tú? De mí no se burla nadie, Julián. No quiero lío por la mañana, no me lío la tren. Julián, vamos para casa de madrina, Julián. Anda, Julián. Llévame a casa de madrina. Ya te dije que después el training voy a pasar por ahí. ¿Me sigues oyendo, no voy a ir? Julián. Ya, eso fue. Julián. Ahora no, dime la gente, me lees el odio mare, que va a llegar la gente. Para que te gada la coma, cola, muy bata, che, ye, ye, che, baba, che, o loco, ma, che, guanto loco. Te estoy dando obvio, mi tuto, por la salud y estabilidad de María Antonia. De cungar y me conga. Saca los collares que llegó Chango, Chango. Hey, bro, él es gua, Chango. Hasta la yema ya, Ochun, más fere fue un orulo y que mi canto suba pa' la gente. Obi Ochun, Obi Ochun, Alafia. Niña Mile. No haya muerte ni enfermedad, ni sangre o maldición, ni vergüenza.
Gira, gira a la izquierda. Gira. Tira tu derecha por encima de la izquierda. Ahí. Ahí, tira otra vez. Ahí, tira otra vez. Doble, tira doble, doble. Remátalo, remátalo, remátalo. Doble, doble ahí, remátalo. Ahí. ¿Cómo está el campeón? ¿No lo ves? Está como piedra. Si tú lo dices. Tú sabes que yo estaba pensando que tú debes cuidarlo para que no le entre tanto a la izquierda, chico. No te ocupes. Si él hace lo que yo digo, todo bien. Y otra cosa. Trata de que el tipo no se toque. Nada, nada. Él ahora refresca un poquito ahí, después yo me lo llevo y lo cierro. Ya. Todo bien. Vaya por usted. No, gracias. La verdad, Cere, esa mujer no te conviene. Mío, esa mujer es más vieja que tú. Y te tiene amarrado como un carnero. No hay mujer en la tierra que me amarra a mí, nah, wey, ¿eh? No. Entonces te habrá echado brujería. Oye, María Antonia no come eso, Cipriano. ¿Eh? Oye, no tengo lío, fíjate de mí, no tengo lío. ¿No tienes lío? Ninguno. Ven acá. ¿Y quién te trajo el enfori este? A ver. ¿Quién te lo trajo? Oye, Cipriano, hacerle, me bote eso. No puede fumar eso ahora. No puede. Oye, si espera, lo haceré. ¿Tú eres mi cobre o no? Párate ahí. Llamada contigo, oye. Un tierno idilio que te hará renacer. Yo lo puedo. Yo lo puedo también. Campeón. Sí. Mañana tú puedes hacer lo que tú quieras, pero hoy tienes que descansar y en mi casa. Esto es un problema de negocio. Anda, monta. Oye, córrete para allá, muchacho, que voy a hablar ahora con el campeón. Oye, campeón, tomate un traguito. No, no, échate para allá. Campeón, porque no pasa la noche conmigo, campeón. Óyeme, tú no sabes lo que tú te estás perdiendo, ¿eh? Todo es cuestión de confianza, campeón. Por eso yo te digo que tienes que tener confianza en mí. Descansa, descansa, que mañana tienes que estar entero para la pelea. He conseguido dos peleas. Una en Filadelfia y la otra en México. Sí ganas. Después el guerrero. New York te espera con los brazos abiertos. Estoy seguro que te ganarás una faja. Y no tendrás retador. Mandé, llamó una caja de cigarro ahí.
sientes mal? ¿Qué te pasa? Dame un cigarro, anda. ¿Qué coño es lo que tú tienes, que todo lo que quieres lo consigues? No lo creas, Luyo. Todo no. A ti lo que te hace falta es un hombre como yo, que te llene de cariño. Ay, yo a mí no me gustaría echarte a perder la vida, viejo. La vida me la echas a perder cada vez que te veo. Tú la quieres a uno sin interés. La vida no, no es más que interés. Vamos a romperlo todo junto. Llévame para tu cuarto. Llévame para tu cuarto. Es verdad lo que tú dices, Julio. Nadie da nada por bueno. Vamos, Julio. Agarra. Estamos en el quinto round de la pelea entre el experimentado La Araña y Kid Julián, una joven promesa del boxeo cubano, atacándolo fuertemente La Araña con derechas e izquierdas al cuerpo, se agarra al cuerpo ahora Kid Julián, lo mandan a separar. Está ahora otra vez en el centro Julián, levanta su guardia y ve dos veces a la cara de La Araña, que se defiende muy bien, mucha más experiencia por parte de La Araña. Sigue llaveando constantemente a la cara de Julián, dos veces allá para arriba, tres veces a la cara de Julián. Julián retrocede, con un poco abierta la guardia de Julián. Vamos al sexto round de la pelea entre Kid Julián con chor color rojo, ribeteado en blanco, y Araña con chor azul, ribeteado en blanco también. Ya veo dos veces arriba la Araña, está llevando la pelea en la distancia cómodamente la Araña, con más experiencia que el Julián. Izquierda combinada con derecha a la cara, dos, tres golpes y otra vez derribado Kid Julián. Dos, tres, cuatro, cinco, seis. Ya se va reponiendo Kid Julián del conteo que le ha hecho el árbitro. La pelea va a proseguir, pero está en malas condiciones. Va a rematar ahora La Araña con derecha combinada, arriba y abajo. Se cubre bien arriba La Araña. Está atacando mucho abajo y arriba. Se combina con derecha e izquierda la cabeza de Julián, que se agarra al cuerpo de su rival. ¡Que van a matar con la mierda! Y sigue atacándolo mucho con derecha e izquierda, potentes a la cara y al cuerpo. Se cubre arriba con derecha e izquierda, sigue atacando, lo mete en la esquina. Está Julián, se ve muy mal, va a caer, está a punto de caer ya a derecha, izquierda, y lo salvó la campana. Te estoy diciendo que te cubra y que esquive. Estoy diciendo que te cubra y te esquive. Tú no me haces caso, no me haces caso. Te cubra, esquiva. Esquiva, esquiva, tira y tira, esquiva y tira. ¿Qué tú quieres? Que te lleve la mujer aquí. Dime, no te mato, coño. No se pelea bien, coño. Bueno, séptimo round de la pelea entre Kid Julián, que tiene, por cierto, dificultades con esa penetración de la mano izquierda de La Araña, que le ha hecho mucho daño en la pelea. Está rematando La Araña por todo el ring, ahora con derecha e izquierda al cuerpo de Julián, que se cubre como puede esa ofensiva que plantea La Araña. ¡Tira, tira! ¡Tira, cojones, tira! Desde afuera trabajando mucho con el jab, Kid Julián, pero no puede evitar que le castiguen constantemente al cuerpo y a la cara. Delante de esta Araña, atacando mucho, se cubre arriba ahora con el golpeo que hace Julián. Desde afuera está la experimentada Araña, buscándolo por todo el ring, sin embargo ahora lista el castigo con la derecha, con un wailing, derecha recto, lo hace caer derribado. Con la izquierda y con la derecha, pero encuentra los guantes de Julián, que se defiende bien arriba. Se ve Julián un poco embravecido ahora en esta parte de la pelea. Está cerca de la esquina ahora, atacándolo con derecha e izquierda arriba. Entra con un gancho bajo, izquierda arriba, y lo derribó. Julián sorprendió. Julián lo derribó al campeonato. Le están contando. Le están con una pelea increíble que tenía perdida y acaba de sacar.
vuelvas a hacer. ¿Por qué? Porque no me sale. Vamos a gozar un poquito otra vez, anda. Como anoche. Mira, así. Mira, mira cómo me tienen. Vete para el carajo, si tú quieres que te dé un escándalo. Oye, no me trate así. Arranca con tu borrachera por ahí. ¡Coño! ¡Está bueno ya, chico! ¿Qué le hiciste? ¿Le echaste una brujería? No, me acosté con él. No sé si ahora lo podrá hacer contigo. Dale, dale. Ese es mi marido, ¿oíste? Ahí te lo dejo. No le falte ningún pedazo. Si no quieres que me siga como un perro, amárralo. Tú gozaste mucho conmigo. El que hayamos estado no quiere decir que estemos. Dijiste que ibas a ser mi mujer. ¡Una puta! ¡No puede ser la mujer de nadie! Hazle caso a tu mujer, Yuyo. ¡Vete! ¡Vete! ¿Por qué tú quieres estar atrás, Julián? Si lo vuelves a mencionar, te parto el alma. Eso no es tuyo. No es para ti. ¡Llévatelo, Matilde! ¡Llévatelo! ¡Puta! ¡Suéltame! ¡Déjenlo! Si es macho, que camine sin bastón. ¡Suéltame! ¡Suéltame, cojones! ¡Suéltame! ¡Suéltelo, coño! Dale, ¡ay, gran poder de Dios! Dale. ¡No, Yuyo, no! ¡Hazlo por tus hijos! ¡Muchacha, dale para tu cuarto! ¡Te vengo a matar como una perra, coño! Uno se muere una sola vez. ¡Túmbala, túmbala! ¡Cámate! ¡Dale bien! ¡Túmbala! ¡Túmbala de una descarada! ¡Dale! Nunca saques un arma si no la vas a usar. ¿Qué hubo, polaca? ¿Lo has visto, Julián, por aquí? Sin rumbo que te llevas tantas cosas de este mundo, llévate la angustia que produce mi dolor, que es tan profundo, llévate de mí las inquietudes que me causan el desvelo por vivir soñando con un imposible para el corazón. ¡María Antonia! ¡Qué fea eres!
¡Qué vieja está! ¿Quién coño te dio mi nombre? Coño, si lo tiene clarito, mira, aquí está escrito, si hasta un niño chiquito puede leerlo. ¿Tú sabes tirar los caracoles? ¿Para qué quieres saberlo? ¿Para qué quieres saber lo que va a pasar? ¿Qué vas a lograr con eso? Yo quiero el corazón del hombre que no me deja dormir tranquila. Llegado al fondo, María Antonia. No te quedan más que dos caminos. Ven. Vamos. Claro que lo conozco a Julián. Desde el día en que de mí apartó sus ojos, llévate un recuerdo envuelto en los antojos de mi corazón. Mira tu hombre. ¿Qué dice el negro más grande que ha dado Cuba? Nena Capitolio. ¿Poña? ¿Dónde dejaste a María Antonia? Lo que no sirve se bota. De verdad que con la gloria se lleva los mejores. Nena, vamos a brindar por el campeón, anda. Mi negra, oye, échate pa' acá, déjame sentirme negrita sana. Oye, no puedo más. De toda negra en La Habana, yo soy la única que habla inglés. Yo sé decir guachinanga y en un apuro contesto yes. Todos los americanos dicen que vienen a turistear, pero vienen a La Habana para pam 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 pam. Ay, negro, mueve la cintura. A
tanto a tu sabrosura. Ay, mira, que no puedo más. ¿Quién es esa? ¿Te gusta? Es una santiaguera, chico. Llámala. Como te llevaste a María Antonia. Llámala, coño. Oye, llámala. Desde que llegó está con el marinero ese. ¿Qué coño es eso? Coño, voy a dejarte buscar una salación, una jodienda. Y no te metas con ellos, coño. La tienes, te la mereces, campeón. ¿Qué coño sabes tú lo que me merezco? Acercan a ella, tiemblan como niño chiquito. La verdad está en uno, en los ojos, en el corazón. Cosa que no le pertenece. A usted le gusta encaramarse encima de la gente. ¡Coño! ¡Me cago en ti, en que nací! ¡Yo no soy ningún tramo sucio! ¡Yo quiero otro mundo! ¡Tranquila! ¡Ay, necesito otra vida! ¡Tranquila! ¡Tranquila! ¿Qué dice, Fa? La fosa está abierta. Como
muerto detrás de la cruz y el vivo sobre la cruz. Con dos lo miro, con tres lo ato. La sangre de su corazón me veo y su corazón arrebato. Estoy acostumbrada a tratar con hombres. ¿Entonces por qué huyes? ¿Y quién te dijo eso? Yo no he robado ni he matado a nadie. Eso no importa. A veces se huye de uno mismo. ¿Tú lo has hecho? Siempre. ¿Tienes mucho por aquí? Sí. Aquí todo es lindo. ¿Solo? Es mejor andar solo que mal acompañado. Pues yo prefiero andar mal acompañada que sola. María Antonia. Yo no vine a buscar macho. ¿De dónde tú me conoces? ¿Yo? Te conozco de memoria. ¿De dónde tú eres? De aquí, del barrio. ¿Del barrio? Sí, del barrio. ¿Me pareces de por allá? ¿Y cómo es que nunca te he visto? Es que tú nunca te has fijado en mí. ¿Por qué no?
A veces uno se piensa que... que la felicidad cuesta más trabajo de la cuenta. Es que pasa muy rápido. Casi no se ve. Si hasta me parece que te conozco de toda la vida. Hace mucho tiempo te necesitaba. ¿Y por qué no me buscaste? Es que siempre te veía pasar con algún hombre. Contenta. Nada, como si nada te importara. ¿Me hubieras quitado de ellos? No me atreví. Es que tuve miedo. Una vez ahí, alguien quiso burlarse de mí. Esperaban a la salida del colegio y me quitaban los libros. Me ensuciaban la ropa. Cuando llegaba a mi casa, mi mamá me caía a golpe. No quiero maricón en mi familia. La cárcel se ha hecho para los hombres. Un día me puso un hierro en las manos y me dijo, toma, para que te defienda, para que te haga respetar. Y yo quería eso mismo. Pero de otra manera. Poder comprar el barrio y quemarlo. Un día me eché el hierro encima y lo salí a buscar. Cuando me lo encontré me miró. Cruzó los brazos y me dijo. Dale, ¿qué te pasa? Dale si eres hombre, dale. Y yo le di. Le di, le di, le di. Podremos ir. Buenos días. Hey, ¿qué dice el campeón? Entero. Bueno, les tengo una sorpresa a todos ustedes. Aquí está el contrato. Pronto te verás en el norte, muchacho. Me costó mucho trabajo conseguirlo, pero es un buen contrato. Toma, léelo. $200 por pelea. Esto es tremenda mierda, chico. Acuérdate que este no es ni retador y que afuera nadie lo conoce. Sí, pero en sus pesos no hay que pegue más que nada. Ay, chicos, ayer estaba en el cuarto round con el puño afuera. ¿Cuánto round porque tú quisiste? Porque se necesitaba billete, compadre, bueno, billete. Bueno, sí, billete, sí, billete. Y ahora quieren una pelea por $200. ¿Y qué? Y la izquierda le traba como jamón en la calle. Pero es tacado después. Y tú eres el tacado después. ¡No quiero nada conmigo, coño! ¡Soy un hombre, cojones! Coño, ¿por qué no me trae mal la vida mía de esta, por? Coño, vete a la izquierda porque me bajo, papá, me bajo. Soy un hombre, maricón. ¡Y me metí en esta mierda! ¡Va a salir de la mierda, coño! ¡Solo que esto! ¡Solo que esto, coño! ¡Esta es la mierda! ¡La mierda! ¡Y no me sale a mí los cojones porque soy un hombre a pasarme la vida con esto!
creo que aquí lo que hace falta es divertirse un poco, ¿eh? Que morirse, hoy tengo peso, vamos a vacilar. ¡Bárbaro, bárbaro! Chino, anótame eso. Oye, negro, te dejo también. Voy a poner muchísimo. Bye.
Mira, campeón, yo he sido como tu padre y quiero lo mejor para ti. En este asunto no habrá mucho dinero, pero sí mucha gloria, ¿eh? Vas a pelear con lo grande y vas a estar en el ranking, ¿eh? Voy a pelear en el cate. Mira, campeón. Diviértete, ¿eh? Coño, pero ¿cómo te va a ir ahora, compadre? ¿Vamos a tomar un trago ahí, chico? Hoy es el día de la caridad del cobre. Ochun quiere mi cabeza, pero no se la voy a dar. ¿Por qué tú eres así? Porque no soy como no soy. Sí, pero ¿por qué? Yo no soy la misma de antes. Lo vas a buscar, ¿verdad? Sí, a Julián, sí. ¿Qué te pasa? ¿Le tienes miedo? Ay, muchacho, tú no sabes con qué mujer has dado. A Julián le escupo la cara. Y a ti te olvido en este escupitajo. Mira, vamos a buscarlo a ver si es verdad lo que tú dices. ¿Tú tienes la sangre para ganarme a mí? Sí, la tengo, sí. Pues vamos, que yo sé dónde está. Dale. Amor, las gallinas de arriba siempre cagan a las de abajo. Oye, mi niña, mírame a la cara, escúchame lo que te voy a decir. El mundo está dividido entre gente buena y gente mala, pero al final la buena vamos a hacer nosotros. Ay, qué bueno tengo a ti, Julián. ¿Quiere, vieja? Un trago, campeón. Dame un traguito, anda, un trago, campeón. Vea, vaya cocina, suéltame, suéltame. Oye, cocina de qué, coño, cocina de qué, que es lo que tú te crees. Óyeme, yo,
Para que tú lo sepas, yo fui la mujer más linda de este barrio. La más linda de todas fui yo. ¿Es verdad o no? Sí, señor. Todas las mujeres se morían de envidia por mí. Y los hombres, oye, eso no sabe lo que hacían los hombres. Mira, mira, venían así, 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 como hormiga para mí, como hormiga todos los hombres. Para que tú lo sepas, oye, yo tuve un marido, coño, que fue el negro más sabroso de esta tierra. Ay, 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 como gozamos, como gozamos. La gente cambia con mucha facilidad. Contento el pueblo. Vamos, ¿qué tú esperas? Uno dice que le vas a escupir la cara. Dale, escúpelo. ¡Ah!
de... ¿Qué clase de hombre eres tú, coño? Barcos que en el muelle para tu vientre han de quedar. Sombras que se alargan en la noche del dolor. Náufragos del mundo que han perdido el corazón. Puentes y colgajes donde el viento viene a aullar. Barcos carboneros que jamás han de zarpar. Se acabó. De ahora en adelante, tú por tu lado y yo por el mío. ¿Está claro? Me voy la semana que viene. A México, Filadelfia, el Garden. Y me voy solo, Maratonia, solo. Yo no tengo la culpa de eso. La suerte me llevó a mí. Y no voy a mirar atrás. No voy a mirar atrás. Yo de aquí para adelante, me voy a cargar contigo toda la vida. No voy a mirar atrás. Tú no vas a mirar atrás, Julia. Y yo sí pude mirar atrás, Julia. Yo siempre pude mirar atrás. ¿Qué mierda eres, Julia? ¡Mierda! ¡Mierda! Serás un puchimba desinflado. ¡Pellejo! Nadie se va a acordar de ti. Andarás por los portales y todo el mundo se burlará. ¡Campeón! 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 ¡Mierda! ¡Uy, tu madre, no jodas, coño! ¡Está loca, tranquila! ¡Oye! Julia, coño. ¿Por qué? Si yo te lo he dado todo, Julián. Yo te hice hombre. ¿Y tú, coño? ¿Qué coño tú me has dado a mí? ¿Por qué, coño? ¿Pero por qué te estorbo, Julián? Mujeres como tú no puedes entrar a ningún lado. ¿Y los hombres como tú? ¡Mi papá está limpio, coño! ¿Y los míos los ensuciaste tú? Cuando pensaste ser grande vendiendo marihuana, ¿tú te acuerdas? Fui yo la que salió con un numerito colgado aquí. ¿Te acuerdas o no? Lo hiciste porque te dio la gana. Yo no te obligué a que te echara la culpa. ¿Qué coño tú quieres que haga? ¡Se acabó, coño! ¡Se acabó! ¡Me voy! Julián, si te vas ahora, coño, vas a tener que maldecir el día en que me conociste. Julián. Julián, no te puedes ir ahora. ¡Me vas a tener que rajar en dos! Te vi llegar con el tipo ese. Un poco hecho a la gandinga la risa. Ay, chico, déjalo tranquilo. Yo soy tu macho, ¿me oíste? Y estoy contigo cuando me era... como un día aparecer con el mulatico ese. ¿Ya? Me gusta más que el carnero. Ay, mi negro, qué rico. Yo siempre voy a hacer lo que tú quieras, mi negro. ¿Y tú sabes por qué? Porque tú eres mi macho, mi dueño. Yo voy a ser tu esclava. De café. No, no, mi negro santo. Yo quiero que tú seas hoy solito. Oye, ¿me voy a haber echado un daño a eso para que me joda? Si tú tienes miedo, lo voto.
Un agua no le tiene miedo a nada. Oye, vamos a celebrar por lo alto la despedida mía. Vamos a gozar, ven. Sin rumbo, cuando vuelvas, trae mi aroma de su huerto para perfumar el corazón que por su amor casi, casi está muerto. Dile que no vivo desde el día en que de mí llenarás de prendas, de ropa. Me pasearás en tu máquina. Me llevarás a Nueva York. Serás campeón y yo te esperaré hasta que venga. Cosas que no se pueden cambiar, aunque uno quiera. A ver, complicarse la vida con una desoreada, con una que siempre ha vivido en el desorden. No, él no está con la ley de este mundo. Él protege las cabezas asentadas.
se puede ir a buscar agua al río y canasta. ¿Cómo va a venir a mí con esa letra a buscar misericordia? Julián estaba cumplido. Padrino, yo la quiero como si la hubiera parido. Me enseñó a bailar, a cantar, a ser alegre. Le abrí la puerta y la solté a la calle para que Chuno le refrescara su camino. No sé. A veces tanta alegría molesta a la gente. Pero yo lo veía venir. Yo lo presentía. Que su risa se le borró. Y yo no sabía qué hacer, padrino. No sabía. Haga algo para que no se separen cuerpo y cabeza, padrino. Su mejor amigo es su peor enemigo. Y su mejor amigo es ella misma. ¿Qué le parece? Usted se salió de sus costumbres y botó la cabeza. La cabeza es lo que mueve el cuerpo. Esa es la ley de la vida. Yo no creo en esa mierda. Llévatela. Si no sale a vivir en este mundo, aprenderá a vivir en el otro. ¡Sal de esta casa con tu muerte! Oh, yeah.
Feliz, coño. Yo no soy mujer para ti. Vete y vive tu vida. Déjame tranquila. Yo soy muy macho para que tú te burles de mí. Pues entonces, dígame. ¿Quién mandó parar? ¿Qué pasa? Sigan tocando, que Ochun quiere alegría. Ya, ya, se lo caro, cuya, ya.